Okutongoza okushara orukuuto orurikuruga omu Ruti kuraba Nyaruhandagazi kuza Mwizi kwebembirwemu omuny'ishengyero wa Rwampara East, Julius Tusiime Karuhanga obwo akwataniise n'abandi beebembezi ba disiturikiti. Nimukimanya omugasho gw'oru oruguudo ogu rwine aha ntunguuka itwe Rwampara disiturikiti. Oru oruguudo na Mbarara City nirutukonekitinga aha city, rutukonekitinga aha Central Forest Reserves ibiri. Twihayo Timber Products, itwe Rwampara niitwe Food Basket ya Mbarara City. Nimukituha akaruuru tukagaruka omu Paramenti omu kisanja ekirikwija, oru oruguudo nituza kuruteera koraasi oru kuruga aha mpaka Kikagate tukakwata aha boda. Ogu yaheruka okukwatwaho oku abatuura batwire nibateganisibwa obu barikutambuza na munonga emishuuburo yaabo. Nshaba naimwe mube baakareebi kugira ngu bakore omurimo murungi, kandi mwababugana aha muhanda waaba oine ekikwija okibahe, ahakuba aba ni barumuna baitu, ni bakuru baitu. Bariyo nibakora omurimo murungi gw'okugira ngu tubaase kutambuza gye emishuuburo yaitu. We are going to do grading by force accounts, grading from Ruti to Mwizi that is about 30 kilometers and then do some drainage improvements and uh, a little bit of spot graveling. Ndakweshengyereza munonga abantu abu oruguuto rurikuraba haihi, yaaba niruraba omu rutookye rwawe, yaaba niruraba omu mbuga yaawe, Twakweshengyereza tugirire emicwe mirungi otacumbagiza oruguuto, oikirize oruguuto rurabeho. Abatuura baasiima omurimo ogwatandikwa kukorwa. Kwonka hati omuntu wa burijo yaaza kuganyirwamu kandi mbwenu itwe turenda kusiima munonga Honourable Members of Parliament, Honourable Omoro asiimwe, Honourable Tusiime Julius Karuhanga ahabw'entunguuka kandi na n'okukozesa ekigambo kya tiwatuma wagira ki wayehikira. Kwonka mbwenu oruguuto oru rubaire nirututeganisa rwine ebiina. Obe noogiramu oti obumwe piki ecweka. N'ahabw'ekyo batutandikireho eriizooba batukorere oruguuto rwaitu rubonere kuturamare kuruboneza then tuze kubongyera akarundi. Twaza omuri Mbarara disiturikiti nabwo omurimo gw'okushara enkuuto mushanju gwatandika. Ebi byona byebembirwemu Disiturikiti ya Parson Didas Tabaro owahika omu myanya ahu enkuuto ezi zirasharwe. Aba batandika n'orukuuto rwa mayiro 22 kuza Kagongi. Ezindi nkuuto harimu Bwizibwera Kitoki Mabera, Rubindi Kashare, Kagango Ntuura, Rubindi Ruhumba Bwengure. Hati nitushaba ngu imwe abataka abayetoreire abari haihi n'oruguuto oru ahu rurikuraba mwikirize grade yaitu eshare oruguuto aha measurements ezirikwikizibwa. Kyakabiri mwikirize ab'okushara baareeba ah'okwenda kuza omu furegye baguteekyeho kandi ku baraaguteho waagwigaza noija kuba waahenda amateeka. So nitushaba abantu mureke oruguuto oru, yo gavumenti yaarukora kwonka n'oruguuto rwanyu. Mbwenu iwe waaza kuteeka omufuregye omu itaka ryawe, reero okagagaza, nyenkyakare ku bakuba batataireho omufuregye, niruza kugaruka rucweke. Reero ku ruraacwekye, osiibe nooteera enduuru, abeebembezi bakaturugaho, reeba bakatugira ki, kandi obwo niiwe waayangire ngu batataho omufuregye. Nanye omwana azarirwe omu Rubare sero, omuhanda baguteriize mbwenu nituvuga gye, obuterezi mbwenu basitambiire. Ngu oruguuto hati rugiire aha layini. Mbwenu hati kangambe ni nk'omuseeto n'akashumo tinkukwata na bureeki ninserengeta omwosyo ahi nyeshanga aha koransi.